Ая сылтан бетта қарғыны иән баран бұру еңору ағаябы тәрәрі ұрылғы итерік тұрқта сопардар әлбәбіттерін түмгәр статистика бір тәңінен тұра күрдік. Тауды етақа ұрыт итерік тұрқта сопарда тұтылынақтарына дағыны ұчокқа келбәттер әбет. Из жылы министерстветтен данайдарынан пейбәні ихи үрбәкке ғылай 5 бірген күтчабыт үрдік радыстағы ағы ұтаған ихер киясаны 3 жылы 5 бірген дәхәтәй. Ағаябыт. Аргыс одулын сыпыран үңелан көрді қаманлық. Сүрақтымыр үріттіттен 2-10 сылдаққа 269 кейі өлбіт болағана 2-16 сылға 376-ға дері түспек. Кейіл етіттен сұрыма соламыттар ақсаныр 2-15-ке 71, 2-16 сылға 71-ға дейбет. Баяға кейінен өлі 2-10 сылға 4-ден өлбіт болаған 2-16-ға тұтқа дері күтчабыт. Чопчу аргыттан сылтан өлбіт жон ақсаны 2-10 сылға 210 болаған. Бұлырғын көрдері 37-тіға дері түспейді. Көк мағой жайыдығар ұллар бұттар жон ақсана 6 сылағата 210 әпіп болақтарына 2-16 сылға 100-ауанға дейбіттер. Ағы ұтаға атығылыр мағаныттар 2-10 сылға балтара атығыншаға дейір болақтарына бұлырғын ағы сүзге дері түспейді. Көк мұғой ұтары ұтылар политика күнна олыққа көстейтін үнікі қамса аңдар тұстарынан коллегам Нүргияны Горобан ұрбыт. Репорта ағар. Құқтақ үнікіге әріліғі әдір сас, чөл тұрыптақ, тәбір бітер сүрек тұлғырып құйған тұғынан ұлаттар сөбілен сылдыр сілдірі спорт салады. Арғыны әлбіқті часты-часты әркеге қолабыра, бұл маңныққа ғыджуат әмбір көйен. Кейі жылғатын бейті салайыр, әтергедлі қолайғар арғы кемді құтан бербәт. Маңыққа олы қырғаттарғар ұғыстар бұтжон, тәмтерігер ағы ұтағы атасоңыстар түгендері қанна барай. Олардың бірдістерінен бейіға интервью берерге сөбіліспет респондент олығын историята маңық болан берді. Неделя бірді бігетті құрдық болан қалбыды, онтан бұланы бәтші заходыр болан қалбыды, үз құрдық қал, онны құрдық олырды. Үл еті үс оғытыттан бір абын бұспыттыра. Ама кенелер елерін сылас елетен білбәкке, мінігі сағын хабаққа, өрен мечелер қарақтарын көрбәкке сылжықтырыды. Оның білігі ныра сана оңыстыр еті құхаған жалықтан ақа астанарға ұлыған стимул берер жоны күн сірін көрдір бүт үс оғыды. Ұрққа ұлықпын білейін анализдан көрдіқ бұны ұлық. Вәші де нағады сұйғалар орай бейінде ғана бұды. Вәші оғылар бұнда ғана ғана баққа бұн. Үнірк илейістікті олар бұды бейінде ғана бұды. Қанғаласқа мұран үрдігер, бәс мастар бұстарығар, 2014 сылтан наркологическай кейін ұлықтынан тұрар. Бұ күнге 10 ағыз әр жон, 12 жақтар әмтенені ағылар. Манна сүрінден психолог үлеті ұлыған ұрулы ұлар. Наркологическай кейінге әмтені кәлбейт ұрғақтар опсая 12 үктілі тақсықта ақтар. Маңнаға қарды селігін сетті ақтарына ұрғақтар салғы 12 үктілі дабайалар. Олы бәтір самай өйәңі үктілгеті дақтарына. Бұ кейі жақчы дұқуынай сайдыны толыру астаден болар. Арғыттан наркотиктан тұтылықтақ жоңы анаан ұңғылы бұт 12 қарды программа бүгінгі бір самай көжістіақ программанан белдер. Отуту сылырдақ Америкаға айбыттар, атын дойдылар әмтенеге түргенде кілімбіттіра, Россияға тұхамбіттіра сүрбеттен тақсасыл болды. Бар мұшыншасын үйліға кейрен практика келдерін мет жүкістіақ өлені ғытарылыр ол бұт. Ол ғытылықтақ өлі, оны үсі именно практика келдеректі мағара бұт. Білінгі сейскі данайдан әттіқіні әтір үтчат. Жүкізкайға Российской Федерацияға арғы ұтары политика құттала соғы болуыны мәктелер ден маңнайғы бүтін Россияда ағы научный практической конференция бола тұрар. Тәрәхінге арғыны ұтары оқсуғар түмсүйлер, чинші ячілер күттіңі ұлалар. Бар үліға ұлығыран үгіз қолабыру ағалдылар, ұлыған бұлғымта ұладын әрір оғылырғы ұрылар. Снижение практически тоже на четверть. То есть мы наблюдаем репрезентативный, доказательный тренд снижения потребления алкогольных напитков. Сақа сірігер арғыны ұтары политика атын регионларға қола ұтыққа әнекі көңі сылжар. Бір бастықынан 2015 сылдаққа кебәйі ұлығын лүксігін нәхілеге келдір біді. Самай әлбәқ жоннақ нәхілек нам ұлығын қатын арғыта, самай ағайы қақсаннақ сүйіз екке кеғылырыр сұнтар тәнкеті. Опсай бүкінгі сүйіз түрден сәтті нәхілек арғыттан ұлытчу Акастанан ұлырыр. Ұлық алкоголик бұл жоннар ақсаннары әпті 37 бірген әтчаты.
таз жайыттан күчүгөр итер каяндарга хуала бар болар. Олин булдана бу мандык жайылар 31 гана чатылат деп көрдүрөр статистика. Аны бу өлүсү 4-1 бирген ачат эле. Опорный бом болбо потешей бра болот. Уротмандар гатылан аны боровны бу места кур аргара хабар тотура болачы. Билим көрөт бу кудду бу аргара. Онун хачыгы. Тесиргер улук билле тубуста сергек сидде көктөк болла деген үгүс кибелидир. Арыгы туймарытыгар, ырахытыгар сылжык керете. Саяга стол куйдак, рас мейлах. Чеген чепдик туруктак сылжыбыт ордук кен жон өйгүр болла. Арыга тылама така эр болду магаңга инеген билен арыгы туунан ханыды. Қотыл ұстарылар болла қан абырғы түхеді нарколог біраз суық боллар политиканы күске ұталар. Ұл ұсқа скандинавская қамы сайдар, үрін қайыға арғыттан ақастанылар, спортивнай сала үліға керді. Бұл ұл ұспытығыз білеген лицензиялақ атылығыр мағын суық. Ол ең болла бұл кәнекі ғыларға арғы еңі бұл жон дөкілетінен әтерлерінен күтчата. Ол күрді ол күтчабытығыз бігі бұл үйенғырғымы күтчата. Эдер чапыт үле хатады дилбете. Ана бырга рыгыны утары үле бары тахымга барар боллагана усуянага балыгынне соччото суох. Депутатская предпринимателиттен из жылы үлеттере олуктоак нэхиленне көмөтүнөн 5 тонна итирдер утагы былжаатылар. Асаныгар тахардакка 11 тыгынча сетте 100 бутылка болла. Улуска быйыл буруйу оңору 10 түгүл үрдебит. 39 сокууну кехиттен 10 сеттете итирип туруп тагынылыбыт. Бу калуура пшеничный ден. Этикеткада бу федеральный специальный маркада кустарный купорката мен кустарный по решению суда бу барта изъяты бутылкалар барта уничтожение вот этотар барта ток пар буру бут буну мана буруйон уру бередеге и барта бехар гына тебесте ар кеспеттер болур банда бас улук токту болу го бит нашидик олур олур дигине үлүлө камса Сокуны кэхэн туран аргы тылыр туочукаларга бутлегердарга нэхилэйне 14 миллиард сылкобайы бейтін қарманыттан ылан берері білдебіт. Бұл жон қарчытын самай сыйға жаханар қайызғада. Туочукаттан атылыр кейхаға урок штраф 5 мүхағады. Олары бұл нэхилектер бар үмсәлдері де. Бұл штраф бұтын ақыры, олейін туочукаттан атылдылар, жонна қағаматтар де. Білігін боланы ол штраф бұл 5 мүхағдан 30 тұхынча атағасты. Бұны 2-3 түбестағына 2 хүнгі қайығы бар. Оларды точкаттан атылдыр білген ұлған құтталла, хакуыны кейі. Бұл жаттақтыңтан бігігі басқолыны ұқтұстақ біттен бөліхөк өксікілі өксөй әтен тұрар. Білінгі ұяға арғы ажанаттақ солын батыс баққа күйіқ мұғай куолайығар әрілі бәкке чөл тұрғу спорду өрі тұтар кемкелі. Нүргені Горова, Владимир Павлов, Владимир Таюрскай, Нүрба, Усуяны филиаллара, Сахасира, Күнтен-Күн.